awaknyan hana ituri Hasan Husein, tucoe lôn. Namun awaknyan cukup cinta kepada ulôn. Awaknyan hantom pernah dimeusapat deungon lôn. Awaknyan hantom pernah ijak prang bersama lôn. Awaknyan memang hantom pernah ikalon wajah lôn. Namun awaknyan cukup setia kepada ulôn. Lalu watée saat nyan mak neuseuôt lé Rasulullah, "Duhai para sahabat lôn, makhluk nyang lôn maksud nyang paleng mulia sinoe donya nyoe adalah sekelompok manusia. Itulah mereka yang hidup pada akhir zaman nanti. Nyan keunyan peureuté umat lôn, umat lôn, umat lôn, umat lôn," neukheun Nabi Muhammad. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ternyata mak, tanpa tasadari, bak hana tathèe-thèe, ternyata tanyoe umat nyang paleng mulia donya dan akhirat. Dubna mulia tanyoe umat Nabi Muhammad. Hareuem mak tamong syeuruga keu umat Nabi laén, sigohlom mak jitamong umat Nabi Muhammad u dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka malam nyoe mak, mari mak tabuktikan rasa cinta tanyoe keu Nabi. Mari mak takeuneuk peuleumah rasa sayang kepada Rasulullah. Taduek seujenak watée mak. Nyoe malam nyoe lôn peurasa, bak lôn kalon keuadaan tuboh mak, kadang hana treb mak ulôn tuan peugah haba. Ala kadar mantong malam nyoe mak, ulôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that. Kadang malam nyoe paleng ék lôn dong mak, paleng ék lôn peugah haba, poh 2 sagai. Ék neuduek mak sampoe poh 2? Bit ék neuduek sampoe poh 2? Ah, duek droe di lôn that teuk ku awong. Hai droe pih ék teuma tara neuduek, ie meurumpok jieb, kueh meurumpok ap. Ilôn tara lôn dong inoe meu-ie babah hana meurumpok ôt. Buka mak, ulama sot lôn keuneuk peugah malam nyoe, tanyoe mari sama-sama tabuktikan rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Mak, cinta keu Nabi pakriban cara? Cinta keu Nabi sebagaimana neukheun lé Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyan na deungon lôn singoh dalam syeuruga. Malam nyoe mak, ngon bukti tanyoe ka tacinta keu Rasulullah, ngon bukti malam nyoe tanyoe ka tameusapat, insya Allah lagée meunoe mak tameusapat, lagée meunoe tanyoe singoh meusapat dalam syeuruga Allah. Neukheun mak lé Rasulullah dalam saboh hadis, meutuléh dalam kitab I'anatut Talibin, hadis riwayat oleh Imam Yafi'i Yamani. Peue teuma mak neukheun lé Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa ahya'a ta'aman wa akhla makanan sara sababa li qiraati maulidir rusul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe sibarang kasoe nyang item meusapat, soe sibarang kasoe nyang item meuhimpon, ijak bak saboh teumpat lagée meunoe rupa, panitia disediakan teumpat, panitia disediakan kursi. Nyoe malam nyoe tanyoe ka tameusapat, lagée malam nyoe mak tameusapat. Nyang tujuan tanyoe malam nyoe sara sababa li qiraati maulidir rusul. Tujuan tameusapat malam nyoe takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Maka lagée meunoe mak malam nyoe tameusapat, lagée meunoe singoh neupeusapat tanyoe lé Allah di blang padang mahsyar bersama dengan para nabi dan rasul, bersama para aulia Allah, bersama para alim ulama Allah, bersama juga para syuhada, ureuëng syahid nyang ka neuwoe bak Allah. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, óh lheueh tanyoe neupeusapat singoh di blang padang mahsyar bersama dengan Rasulullah, insya Allah tanyoe mak akan juga neupeusapat lé Allah di dalam syurga Jannatun Na'im. Uroe nyoe memang gohlom that lagée tapeureulée keu Nabi, mak. Tanyoe uroe nyoe memang lagée-lagée sang gohlom meuyum mak keu syafaat Rasulullah. Pajan barô phon mak peureulée that keu syafaat Nabi? Pajan barô phon mak tanyoe peureulée keu syafaat Rasulullah? Pajan barô phon mak tanyoe peureulée keu peurtolongan Nabi? Nyoe keu singoh watée saát saboh siuroe nyang geupeunan lé Allah deungon Yaumul Ba'ats, hari pembangkitan. Di mana watée saát nyan tanyoe mak tapeurasa, watée saát nyan geutanyoe barô tapeureulée mak keu syafaat Rasulullah. Manakala tanyoe beurada lam blang padang mahsyar mak, watée saát tanyoe beurada lam blang padang mahsyar, manusia-manusia watée saát nyan, teumasok ureuëng gampông Glé Rubée malam nyan mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, na nyang seubahagian plueng keudeh u barat, na nyang seubahagian plueng keudeh u timu, na nyang seubahagian plueng keudeh u tunong, na nyang seubahagian mak plueng keudeh u barôh. Kareuna watée saát nyan tanyoe bandum tameuplueng-plueng. Pakon taplueng teungku watée singoh lam blang padang mahsyar? Kareuna tanyoe taplueng mak takeuneuk mita teumpat meureuloh. Tanyoe taplueng takeuneuk mita teumpat peunayong. Tapi sayang siribée sayang, watée singoh lam blang padang mahsyar, jangankan tibak bak kayée, siôn naleueng mak hana lam blang padang mahsyar. Inan keuh barô tapeurasa mak, alangkah rugoe luar biasa peunyesalan seulama-lama. Kareuna watée saát singoh lam blang padang mahsyar, Rasulullah mak padahai ka neudong di sampéng geutanyoe deungon panggilan neuhôi mak lé Rasulullah, "Ummati, gampông Glé Rubèh." Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah. Nyang sayang siribèe sayang watèe saah lam blang padang mahsyar singoh mak. Kadang na seubahagian ureueng gampông Glé Rubèh geudong i sampéng Rasulullah, geudong mak i sampéng Nabi, sayang siribèe sayang na seubahagian ureueng Glé Rubèh. Dua mata ka neupeubuta lé Allah, dua ôn punyueng ka neupeuklo lé Allah. Soe awaknyan? Nyan keuh peureuté ureueng mak yoh masa i donya. Na ureueng nyang seubot-seubot nama Nabi Muhammad. Na ureueng nyang peugah seujarah Rasulullah. Na ureueng peuduek dakwah teuntang keulahiran Nabi Muhammad. Tatôb ôn punyueng mak han tatem deungoe. Bahkan tabeudôh tajak woe tapeulikot Rasulullah. Maka singoh lam blang padang mahsyar, dua ôn punyueng Allah peuklo. Maka malam nyoe mak hana meuurusan ngon ulôn tuan. Ék neudeungoe dakwah lôn, silakan neudeungoe, han ék neudeungoe, neujak woe. Ilôn malam nyoe mak hana droe, meuseue contoh tuan lakèe meu'ah. Nyang na tok panitia sidroe dua, ngon panitia kupeugah haba. Panitia pih jak woe, nyang tinggai meuseue contoh lakèe meu'ah, ureueng po son, ngon ureueng po son kupeugah haba. Mam nyoe awak son pih ka jak woe, nyan nyoe kupeugah haba bi ikra lôn ureueng pungo. Malam nyoe mak lôn hana meuurusan, nyang meuurusan pajan singoh watèe saah lam blang padang mahsyar. Inan keuh barô neupeurasa mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Sayang siribèe sayang na seubahagian ureueng gampông Glé Rubèh. Watèe saah nyan mak dua ôn punyueng neupeuklo lé Allah. Itulah mereka-mereka. Na ureueng watèe saah yoh masa i donya nyang peugah teuntang seujarah Rasulullah. Na ureueng nyang seubot-seubot nama Nabi Muhammad. Tapeuklo droe teuh mak han tatem deungoe, bahkan tabeudôh tajak woe. Singoh lam blang padang mahsyar neupeuklo dua ôn punyueng lé Allah. Soe ureueng singoh lam blang padang mahsyar neupeubuta dua mata lé Allah. Itulah mereka-mereka yoh masa udép i donya. Na dua aneuk mata neujok lé Allah, tapi kita enggan melihat sejarah Rasulullah. Han tatem kalon syariat Nabi Muhammad. Maka singoh lam blang padang mahsyar, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, dua aneuk mata Allah peubuta. Maka malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, mari sama-sama kita buktikan rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Kiban cara tabuktikan rasa cinta keu Nabi? Meunyoe neupeugah tanyoe cinta kepada Rasulullah, mesti ada bukti cinta kepada Nabi. Peue teuma bukti cinta keu Nabi, mak? Senantiasa tanyoe umat Nabi Muhammad berselawat kepada Nabi Muhammad. I gampông Glé Rubèh nyoe, mak, cinta keu Nabi, mak, senantiasa tanyoe umat Nabi Muhammad berselawat kepada Nabi Muhammad. I gampông Glé Rubèh nyoe, mak, tuan lakèe meu'ah, inoe i gampông Glé Rubèh nyoe mantong jeuet meu-eu meuseulaweuet. Mak, i gampông Glé Rubèh nyoe mantong meu-eu jeuet seulaweuet. Mak, meuseulaweuet keu Nabi Muhammad geuyue peugeutham. Geuyue peugeutham. Soe yue, mak? Kon nabi nyang yue, kon malaikat nyang yue, kon além ulama nyang yue, kon gurèe nyang yue, mak. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad mutlak peurintah Allah. Pajan neuyue lé Allah? Meutuléh, mak, dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya, dan han geutem baca nan Nabi. Geutamong Islam cuman geuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kira-kira, mak, sah geutamong Islam, puhan? Sah geutamong Islam, puhan? Pakon han sah? Karena hana geuseubut nama Nabi Muhammad. Maka rot nan mantong Nabi, mak, cukup mulia. Wajéb seubut, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Karena rukon mangat sah jeuet keu ureueng Islam, nyang peurtama syahadat tauhid, nyang keudua syahadat rasul. Tanyoe tapeugah han jeuet baca seulaweuet keu Nabi, maka dia otomatis dia mungkin kon ureueng Islam. Karena pakon? Meunyoe ureueng Islam, seumayang na taseubut nama Nabi, hana taseubut nama Nabi Muhammad lam seumayang, han sah seumayang. Maka mak, hati-hati. Bila mana na ureueng nyang peugah-peugah han jeuet meuseulaweuet, nyoe beuhati-hati. Seunantiasa mak beulagèe ureueng Glé Rubèh jameun. Ilôn ureueng Glé Rubèh jameun, mak, kôb teuingat tuan lakèe meu'ah. Ureueng jameun, mak, nyang ureueng-ureueng syik tanyoe jameun, Abu Syik, Abu Syik tanyoe jameun, yoh goh na droe lom. Abu Syik jameun tuan lakèe meu'ah, su azan di meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geucok ija krông, geucok kupiah, meunasah geujak, mak. Paleng kureueng, mak, jamaah Maghrib peunoh ureueng jameun di meunasah. Uroe nyoe kadang ladôm lakèe meu'ah. I meunasah geuazan ureueng meutumpôk bak keudè kupi. I meunasah geuazan ureueng meutumpôk bak lapangan bola. Mereka tidak terpanggil, seolah-olah geuhôi lagèe-lagèe sang geuhôi keudeh bak keudè kupi. Lagèe-lagèe sang geuhôi bak lapangan bola. Tapi meunyoe jameun, mak, tuan lakèe meu'ah, Abu Syik, Abu Syik jameun. Abu Syik tanyoe jameun, mak, tuan lakèe meu'ah, meunan su azan, u meunasah geujak. Trok u meunasah, lheueh geuseumayang lhèe rakaat, lheueh seumayang Maghrib jamaah, lheueh baca doa sikrek dua-dua, lheueh baca seulaweuet, beudôh geuwoe u rumoh. Trok u rumoh mak dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun. Tuan lakée meu'ah ureuëng tuha jameun, dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun, geuduek siat. Putra buet mak geuduek hana laén tujuan geuduek nyoe, tuan lakée meu'ah, nyoe contoh lôn peuleumah ureuëng tuha jameun. Daleh pi kursi ka na mak. Hana kiban mangat jeuet keu teungku dakwah. Hana suah coblos kursi na langsong. Awak nyoe apoh-apoh hai keudeh. Beupeureulée beuna kursi payah coblos ilée. Nyoe tanyoe teungku dakwah, payah na suah coblos-coblos nyoe mak. Tiep malam na kursi. Malah na teungku panitia ikheun bak lôn, "Teungku, na rencana puwoe kursi, kursi-kursi ni neupuwoe keudroe nyoe." Hana kiban mangat. Rupa jih mangat duek ateueh kursi nyoe. Teuduek meunoe lagée meuntroe Malik Mahmud keudeh. Hana, ureuëng tuha jameun mak, tuan lakée meu'ah, lheueh ka geuduek, geucok saboh buku mak. Peue buku teungku? Buku Sirah Nabawiyah. Buku hikayat Nabi mak, neucok lé ureuëng tuha jameun mak, lheueh seubayang siat geuduek i rumoh, geubuka geubaca. Sehingga rata rumoh tadeungoe su mak jameun. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Makkah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, malengkan nyang na hareuta neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjongan kami. Ureuëng tuha jameun. Lheueh droe geuh geumeuseulaweuet, trok bak aneuk cucoe geupeudeungoe seulaweuet. Keujeuet jameun mak diglai ribée tuan lakée meu'ah, rab rata rumoh mantong tadeungoe ureuëng baca seulaweuet, rab rata rumoh mantong tadeungoe ureuëng baca Quran. Nyan reutak ubena aneuk miet mak tuan lakée meu'ah, ureuëng jameun diglai ribée. Ureuëng glé ribée jameun nyan reutak ubena aneuk miet hana geujak peususah teungku. Tanyoe uroe nyoe ubena aneuk miet bak teungku tajak jok. Nyan reutak ubena mak, nyan reutak bodrek nyan. Tapeugah bri bak awaknyan ladôm meunyoe tapeubeuet nyan reutak-reutak ubena, kadang ladôm icok kupiah teungku ipeugah keupala poli awaknyan. Icok kupiah geutanyoe iteumih deungoe ni nyan reutak ubena. Ureuëng jameun mak reutak ubena aneuk miet mantong modal geupeubeuet keudroe. Sehingga abusyik-abusyik jameun mantong lakée meu'ah mak. Rata rumoh mantong tadeungoe tu, nyan reutak ubena mantong geuhôi tucoe mantong geupeubeuet. Alé ateueh baré, aba cika baré, bu abu. Rumoh blah deh laén lom su. Ba teuh baré, ba bayu baré, bi ba cika baré, buta teuh baré, ta babi buta. Ureuëng tuha jameun. Tajak lom rumoh blah deh mantong na ureuëng baca seulaweuet, rumoh blah deh mantong na ureuëng baca Quran. Uroe nyoe mak kadang ladôm lakée meu'ah, teutalewat di gampông glé ribée nyoe mak tuan lakée meu'ah. Cukôp weueh teuh mak. Teukalon uroe nyoe peugatôn ureuëng kadang ladôm lheueh seubayang meugreb laju bagah-bagah bak televisi nyang na seubayang. Lheueh salamalaikôm, salamalaikôm langsong bak televisi. Meunyoe baroesa siat na filem bak TV mak tuan lakée meu'ah, judul jih Ikatan Cinta Suci. Nyang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Nyan gara-gara filem nyan hana sempat jak majlis taklim. Gara-gara filem nyan hana meurumpok jak takziah bak demi nonton filem nyan. Meudo'oh nyang meu'en filem nyan cara ma geuh. Sehingga meusimalam hana meurumpok baca seulaweuet tuan lakée meu'ah mak. Meunyoe uroe nyoe teutalewat bak gampông ureuëng glé ribée nyoe mak weueh teuh tadeungoe rumoh. Rata rumoh uroe nyoe tadeungoe kadang ladôm mak kon keudéh peugah ikeue televisi. Tadeungoe malam kon keudéh peugah, teungoh-teungoh maghrib tadeungoe su. Tumhi mushku batadi syahumiana. Apni tu dil ka batadi syahumiana. Rumoh blah deh laén lom su. Teri meri ye mushko e, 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 e. Tajak lom rumoh blah deh mak tuan lakèe meu'ah. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh janda. I janda budok nyan pih teungoh maghrib teungoh hana iteuga rhem. Igoe laén teungoh maghrib teungoh imeuseulaweuet. Igoe laén teungoh maghrib teungoh ibaca Quran. I janda budok nyan teungoh maghrib teungoh imubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana, janda mana tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panyang. Hana teumpat baca seula. Tajak lom rumoh blah deh, keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh manyèk. I manyèk meutuwah nyan igoe ka lagèe tiang gon. Siblah rot wie, siblah rot uneun. Igoe nyan pih mak lakèe meu'ah, kadang ladôm igoe teungoh maghrib teungoh ibaca Quran, igoe teungoh maghrib teungoh ibaca seulaweuet, i manyèk nyan teungoh maghrib teungoh geumubuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi, bèk lôn teusiksa baten, meungarab abang dampingi. Curé! Geuteu'oh lé Abu Luwa hana lôn curé, hana sempat geubaca seula. Padahai baca seulaweuet keu Nabi mak peurintah. Soe peurintah? Peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, meurangkajan mantong mak teumpat, meurangkapat mantong droeneuh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, silahkan berselawat. Ureueng-ureueng jameun di Glé Rubèe mak tuan lakèe meu'ah, lheueh droe geuh geumeuseulaweuet, keu aneuk cucoe geupeudeungoe seulaweuet. Lheueh droe geuh geubaca kalimah thaibah, lheueh droe geuh beuzikir, keu aneuk cucoe mak geupeudeungoe zikir ureueng tuha jameun. Ilôn kôb teuingat lé ureueng-ureueng tuha, ureueng uri inong jameun di Glé Rubèe mak, nyan trok bak tingkat aneuk geuh lheueh geumeulahirkan, laju bagah-bagah bak aneuk phon kon geupeudeungoe kalimah thaibah ureueng jameun. Uroe nyoe mak tuan lakèe meu'ah, teulahé sinyak mantong na peudeungoe-peudeungoe azan. Oh, lahé sinyak uroe nyoe mantong na peudeungoe azan. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk inong geuyue kamat, thoyu. Beuet neujak bèk neujapék cuma lé. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue azan, pane geuyue kamat. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue azan. Soe tukang azan? Ku imum? Oh, lôn pike ku imum. Bèk idon uroe nyoe niat peusalah aneuk dara, ka dara lôn lakèe meu'ah mak. Itanyoe uroe nyoe aneuk agam taazan, aneuk dara takamat. Até rayeuk awaknyan peusalah teuka awaknyan. I meunasah contoh meusu tu azan. Hayya 'alas shalah. Aneuk dara gampông Glé Rubèe lakèe meu'ah, teungoh azan di meunasah ji rumoh Putra Bot. Halo, Yang. Lagi di mana? Udah makan belum? Udah mandi belum? Udah èk belum? I meunasah teungoh geuazan. Hayya 'alas shalah. Ya, aneuk dara rubèe mak lakèe meu'ah. Teungoh i meunasah, teungoh geuazan ji rumoh Putra Bot. Ampôn bang jago, sorry bang jago. I meunasah teungoh geuazan, ya aneuk dara gampông Glé Rubèe Putra Bot, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Takeuneuk peusalah aneuk dara, han salah awaknyan. Pakon hana salah awaknyan? Karena jameun kon watèe manyak, hana geuazan. Keujeuet uroe nyoe mak lakèe meu'ah, beuseuring-seuring mak neupeudeungoe azan bak aneuk neuh. Lahé sinyak phon kon geuyue peuazan mak. Soe tukang azan? Ayah, ayah sinyak meumeutuwah, ka nyoe lakoe teuh. Tapi, na tapi, peue tapi Teungku, tapi neukalon-kalon cit lakoe neuh. Meunyoe teukeudi watèe neueu lakoe, tuan lakèe meu'ah, watèe neueu lakoe kadang ladôm, na model lakoe uroe nyoe kadang ladôm IQ meujampu ngon èk punyueng. Nyan meunyoe teukeudi na lakoe na IQ meujampu ngon èk punyueng, bèk neupaksa. Meunyoe neupaksa meuramah sinyak. Abeuet na keujadian ureueng geupaksa lahé sinyak geuyue azan bak lakoe geuh, geuhôi lakoe, "Bang, Jeulaih that kudeungoe dakwah beuklam geupeugah lagée sinyak geuyue azan. Azan, bang. Ibang nyan kon keu dipeugah, mak. Lakée meu'ah. Jangankan u meunasah, meuseujid hana geudipat. Bék ilée tapeugah meunasah jamaah biasa, uroe Jumat hana dih meuseujid. Nyan meunyoe na ureuëng gampông, glé ribée ureuëng agam, uroe Jumat hana dih meuseujid, nyan kon ureuëng agam. Soe sigoe nyan? Bui tuha. Tok peugah mak, kon lôn peugah, Nabi peugah, hanteuk lôn bahas. Keujeuet ureuëng jameun mak, kareuna watée ka meuramah lagée meunan geuyue bak lakoe, geuhôi lakoe, "Bang, tamong bang azan." Di ureuëng agam nyoe mak kareuna ka meuramah. Ata ka teupaksa geutamong geujak azan. Watée geutamong lam kama, geukalon lam kama mak peurumoh geuna lam kama. Mak droe geuna lam kama. Mak tuan geupinah lam kama. Mablin pinah lam kama. Mablin kamoe kheun jameun. Uroe nyoe awak nyoe putra ikheun buk des. Buk bidan desa. Dudoe lé ureuëng agam nyoe atra ka meuramah mak ka keu dudoe ka keu atra ka meuramah geucok sinyak geuazan. Watée geuazan mak tuan lakée meu'ah meunoe geupeukeue ateueh sinyak. Geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, po ya Allah, mak tuan cukôp teunang até geuh. Geugutuk dada mak tuan geukheun bak mak geuh mak. Geukheun bak buk bidan, oh, po ya Allah, meulintée lôn. Jeuet igoe azan, lagée-lagée sang na tinggai bak ayah caleue 10 thon. Oh, po ya Allah, meulintée lôn, pakon han tiga-goe meunasah ya azan. Pakon han tiga-goe masjid keudeh ya azan. Rupa jih mak hana abéh geudeungoe lom. Itarek lé meulintée. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ka meuramah. Tangkira aneuk miet jipeugah haba, itanyong, "Hai gawat that cara azan lagoe nyan." Maka meunyoe teukeudi na lakoe model lagée meunan, yue geusé geuh nyan, "Bang, geusé. Ni aglop lam krueng lagée droeneuh." Yue geusé lakoe mak. Lheueh yue geusé lakoe, cok sinyak azan lé tanyoe ureuëng inong. Jeuet ta-azan tanyoe ureuëng inong. Mak, jeuet ta-azan lé tanyoe ureuëng inong. Jeuet tapeugah han. Teungku dah peugah han jeuet. Jeuet hana masalah mak azan jeuet, nyang bék na azan i meunasah. Nyang bék na azan i meuseujid, idon bak u teungoh meunasah hana bileue jak droen jak péh-péh mi. Keu ju keudeh barat idon cok miet azan idon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ideungoe lé aneuk muda gampông glé ribée, nyan meusigoe ngon meunasah icok droen itot neuh. Inan nyang han mungken mak nyoe ipat lagée sinyak lam kama, silakan ta-azan. Azan rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng wie. Lheueh na azan, lheueh neukamat, neupeudeungoe saboh ayat Al-Qur'an. Peue ayat teungku tabaca? Surat Al-Qadar mak peudeungoe bak aneuk. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Neubaca mak sampai habéh. Neupruh bak punyueng sinyak. Keupeue teungku faedah tabaca ayat nyan? Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin. Faedah tabaca surat Al-Qadar bak punyueng sinyak watée lahé, aneuk nyoe rayeuk singoh akan terhindar daripada dosa zina. Mak, bila mana watée lahé sinyak, tapeudeungoe kalimah thaibah, tapeudeungoe bak aneuk surat Al-Qadar, rayeuk aneuk nyoe singoh, aneuk nyoe akan terhindar daripada dosa. Uroe nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah, rab 99,9 persen aneuk generasi Aceh uroe nyoe ka hana dimeuzina mak, ka hana dimeuzina. Tapi 90,9 persen aneuk Aceh uroe nyoe mak lam keuadaan ka mulai dimulai mukadimah zina. Zina hana mak. Imeuzina hana, tapi mukadimah zina. Kana mak namanya uroe nyoe. Baru glah lhée SMP ijak sikula ladum, kon keudiak peugah. Glah lhée SMP ijak sikula di aneuk-aneuk gampông nyang na di Glé Ribée tuan lakée meu'ah. Nyang inong peulara agam, nyang agam peulara inong. Lam HP aneuk inong kadang ladum na aneuk agam lhée-lhée boh. I Ribée saboh. I Sigli saboh. I di Malaysia saboh. Malam putra buet deh. Ka keuneuk keudroe neuh. Kadang ladum poh-poh 3 malam mak lam kama. Aneuk geutanyoe mak, nyoe mulai mukadimah zina, hati-hati mak. Mukadimah zina ka mulai lé aneuk neuh. Kadang poh-poh 3 malam iji gohlom iéh mak. Putra buet deh. Mantong bagian peugah haba ngon HP. Ladum ijak sikula baru glah lhée SMP mak. Teuta-eu panggilan, oh po ya Allah, cukôp gli teuh. Glah lhée SMP ijak sikula panggilan papa mama, alah hai ceurapée madeueng. Glah lhée SMP ijak sikula panggilan sayang, my lovely, my honey, my wife. Ladom na jak beuet keunan bak balée, na jak beuet keunan bak dayah, baru 2 malam jak beuet ka jeuet keu santriwati, ka jeuet keu santriwan, panggilan akhi ukhti. Ladôm ka meulai seumeubeuet-seumeubeuet, kadang ladôm lakée meuáh na jak beuet ka sibuleuen dua buleuen, ka meulai jeuet keu teungku-teungku rangkang, ka meulai seumeubeuet-seumeubeuet aléh ba, nyan ka panggilan ka laén lom, ka bagian abi ummi. Ék kali. Abi ummi keu poh 3 malam hana éh di abi budok nyan. Poh 3 malam bagian mantong abi. Abi, umi nggak bisa bobo. Umi lihat kelambu nampaknya wajah abi terus, terus, terus. Umi rindu sama abi. Please dong temanin ang umi. Alah, hai umi ceurapée madeueng geuh. Teungoh-teungoh ipeugah haba ikeue lé po, ipo inong, "Bang, abang sayang, temanin adek dong malam ini, adek nggak bisa bobo. Adek pokoknya mau ditemani sama abang. Please, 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 please." Nyan meunyoe ka ikheun please, please, please nyan lé awak inong, i kamoe ureueng agam bulée kudok bak ulée ék mak. Meugairah kamoe ureueng agam lagée keunong bah lheueh keunong pineung nyen, tuan lakée meuáh. Watée ikheun lé po inong, "Bang, adek pokoknya mau ditemanin sama abang." Kan kita jauh. Adek di Reubai, abang di Idi. Nggak mau tahu, pokoknya adek mau ditemanin sama abang. Kan bisa temanin lewat HP, nyanyiin lagu kek. Alah, hai ceurapée. Nyanyiin lagu kek. Ikheun lé po agam, kan adek tahu suara abang seperti bambu terbelah. Nggak apa-apa, Dek, nggak apa-apa, Bang, nggak apa-apa, satu aja, please deh, please. Iya, aneuk agam nyan pih deumi keu si inong poh 3 malam. I mubuet mak. Poh 3 malam icakak jih. Indah malam sayang, na buleuen ngon bintang, leumah cahaya trang ngon buleuen purnama. Teukeunang hai adoe, wajah gata sayang, sang lôn kalon dinda. Rab-rab hi leumo agam. Poh 3 malam ikheun leumo agam pui teuôh lé po inong, "Oh, du, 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 Bang, bagus sekali suara abang lagi dong. Masa abang terus, adek dong satu." I si inong glé ribée pih hana iteugor heb. Iji pih mubuet saboh. Ke mana, ke mana, ke mana? Ku harus mencari ke mana Bang Dolah yang mirip dengan hantu. Ke mana hendak ku cari? Lé mangat-mangat ipeugah haba, tiba-tiba imeusu bak HP. Tut, tut, tut. Kirém SMS lé po inong saboh, "Bang, pulsa adek udah sakratul maut. Kirimin dong 5.000 aja." Nyan ya aneuk agam ka dalam lakée meuáh mak, demi dibuktikan cinta keu si inong, malam poh 3 julang, ibeudôh yak boh. 5.000 ilakée, 50.000. Kadang ladôm keu ma i rumoh meusaboh bungkôh, meusaboh tumpok eungkôt hantom pernah ipuwoe. Keu yah i rumoh meusaboh bungkôh rukok hana ijok, tapi demi keu si inong, poh 3 malam, pulsa 5.000, 50.000. Beuneuingat mak ayah ya ulôn tuan peumulia, yang namanya ureueng agam dan yang namanya ureueng inong. Ketika mereka sudah beradu antara dua nafsu, ketika mereka sudah akan bertemu, yakinkanlah meunyoe mukadimah zina ka imulai, mak neupatéh ngon bék. Aneuk agam ketika ka mulai pasoe pulsa keu aneuk droeneuh, aneuk agam ketika ka mulai ijok bajée, ijok pakaian, ijak ba kueh watée ulang tahun ubé-ubé ék keubeue, nyan i kamoe ureueng agam hana miak bah-bah tok. Cukôp meuhai ka jeulamé uroe nyoe. Lakée meuáh meunyoe tok miak bah-bah, gét meujok keu asée. Aneuk agam uroe nyoe teutap mak na rencana peulaén jih. Pulsa 50.000 mak dua goe peugah haba ka abéh. Na target ya aneuk agam nyoe saboh teuk pulsa bri rumpok pasoe. Peue pulsa teungku nyan keu watée saáh teumé teuma pasoe saboh teuk pulsa, watée lahé pulsa jéh, siumu udeb jipeugah haba. Aneuk inong lakée meuáh hai pruet ka meunoe. Nyan watée ka pruet meunan, barô mak lé aneuk inong po inong kheun pui kheun. Ih, tega kali abang. Sekarang abang udah peuti, peue kheun ka iplueng keudéh u Malaysia, ka ibeurangkat di agam. Isi inong ka tinggai inoe gampông meurô teuk mata meuklik teuma bak inan barô teuka penyesalan. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, ketika sidroe ureueng mak dua insan sudah beradu antara dua nafsu, mereka sudah memulai akan mukadimah zina, maka yakinkanlah ujung-ujung buet mak akan imeuzina. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, supaya aneuk geutanyoe terhindar daripada zina, dari manyak phon kon mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Watée lahé phon kon aneuk, senantiasa peudeungoe kalimah thaibah, peudeungoe ayat surat Al-Quran, peudeungoe surat Al-Qadar. Semoga aneuk tanyoe terhindar daripada dosa. Maka mak senantiasa tanyoe tameuseulaweuet. Ureuëng jameun mak di Glé Ribèl tuan lakée meu'ah, lheueh geumeuseulaweuet, lheueh geubaca kalimah thaibah, watée manakala lahé sinyak, rayeuk aneuk sinyak bacut, meunan rayeuk sinyak, geupasoe sinyak lam ayôn, trok watée lam ayôn nyan geupeudeungoe lom kalimah thaibah, ureuëng jameun. Trok lam ayôn geupeudeungoe lom seulaweuet, ureuëng jameun. Geucok aneuk geutik lam ayôn, geupasoe lam ayôn sambil geubaca, "La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah." Tahudeb neuk ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Han ék takeuneuk deungon babah. Allah, Allah, ingat lam hati. Ma jameun. Ma uroe nyoe ma 2024, ma tom. Ma, ma tom, yah, yah plastik. Watée lahé sinyak, watée geutik aneuk lam ayôn lagée geutik tima lam mon. Watée geutik aneuk lam ayôn mak tuan lakée meu'ah, lagée geutik aneuk batée lam mon. Eh, aju! Eh, aju, eh, aju! Aneuk manyak lam peukheun, lam ayôn keuot dikalon ma. Gawat that goe ma lôn nyoe. Kapét ju, kapét ju, kapét ju, kapét ju, icurot that keu ayah keuh. Teuka hai tem éh sinyak ka icurot keu ayah, that akai geuh nyan icurot. Ladôm mak lakée meu'ah, tanyoe kon keu tapeurunoe aneuk, bahkan Nabi neupeugah, geuyue peurunoe aneuk dari ayunan hingga liang lahat. Nabi geupeurintah. Dari ayunan geuyue peurunoe aneuk, tanyoe kon tapeurunoe, tapeungeut aneuk teuh. Lam ayôn kon tanyoe ka tapeungeut aneuk, neueu leupeutéh, ureuëng Glé Ribèe geupeungeut aneuk geupeugah lam ayôn. Teugeutiek aneuk lam ayôn, "Kapék ju, kapék ju, kapék ju, hai. Hai, ka éh ju, ka éh ju, hai, titiak, hai, titiak, hai. Eh, tikoh, hai, tikoh, eh, biraya, tikoh, ka éh ju." Lewat lakoe geuh likot geukheun lé ureuëng inong, "Hai, kapék ju, kapék ju, hai, burông, hai, burông, burông." Keu lakoe geuh geupeugah burông, ijeungeuk lé aneuk manyak lam ayôn, "Ye, mak nyan." Keu ayah geupeugah burông. Meunyoe ayah burông, berarti mak, mak burông. Lam ayôn kon mak, lam ayôn kon tapeungeut aneuk. Ureuëng jameun mak kalimah thaibah. Ureuëng jameun mak geupeudeungoe nyang gét-gét. Tanyoe uroe nyoe ka dari lom lakée meu'ah mak, watée tatiek aneuk lam ayôn peue tapeudeungoe. Nyang na tapeudeungoe bak aneuk uroe nyoe, ya, lagée haba nyan lah. Sehingga aneuk manyak uroe nyoe lakée meu'ah nyang na carông nibak babah watée ka rayeuk. Nan teupeu putra ya pai, atra nyang geupeudeungoe lé ma watée lam ayôn. Watée rayeuk aneuk manyak nyan nyang na carông ya pai bak babah, boh ka gadôh, boh ka gadôh. Aléh teupoh boh, wallahu alam, pokok jih tanyong bak awaknyan. Pokok jih uroe nyoe aneuk manyak teuta eu bak babah, ho ya tanyong. Boh até, boh até, tapi ka gadôh, aléh teupoh boh, wallahu alam. Nyoe kareuna mak seunantiasa kadang mungken lam ayôn kon ka tapeudeungoe nyang hana gét. Padahai dari ayunan geuyue peudeungoe nyang gét-gét mak. Neupeudeungoe bak aneuk nyang gét-gét, kareuna watée saát aneuk ubit nyoe ibarat lagée keureutah putéh. Awak nyoe mak ibarat lagée keureutah putéh, tatuléh mirah hanjeuet keu itam, tatuléh itam hanjeuet keu mirah. Maka peudeungoe nyang gét-gét bak aneuk, putra nyang tapeungeut aneuk nyoe mak teugorès. Nyang keujeuet uroe nyoe lakée meu'ah, kadang ladôm aneuk manyak kôb carông iteumeunak. Pakon carông iteumeunak? Kareuna ma ngon ayah i rumoh ureuëng teumeunak. Pakon aneuk manyak uroe nyoe carông that ipeugah haba bakhé? Kareuna ma i rumoh ngon yah ureuëng peugah haba lagée meunan. Nyang keujeuet aneuk manyak carông imeunan. Kareuna seuréng ideungoe. Aneuk kheun idon teungku, aneuk lôn hana teungku. Hana jak teumeunak-teumeunak teungku, tapi seumeunjak iteubiet u luwa, seumeunjak jak meu'en-meu'en u meunasah, ka mulai carông iteumeunak. Meunyoe aneuk neuh carông iteumeunak gara-gara watée saát iteubiet meunasah, nyan trok iwoe u rumoh hai jeuet teumeunak, meunyoe droen hana teumeunak. Tapi pakon manyak uroe nyoe i rumoh teutayue bak jih, ya yue ali asée geutanyoe. Pakon mak? Karena jawaban jih geutanyoe ureuëng syik terkadang terabaikan begitu saja kepada amak. Aneuk geutanyoe mak hana teuthèe bak tapeugah haba, kadang tanyoe silap lidah ikeue aneuk. Nyoe aneuk nyoe terkopi mak luar biasa. Sebagaimana tapeuteubiet lé geutanyoe babah geutanyoe bagah-bagah meukopi bak aneuk. Maka bak aneuk manyak reutak-reutak ubé nan mak peudeungoe nyang gét-gét. Maka ulang bak saat lôn keuneuk peugah malam nyoe, meunyoe neupeugah cinta neuh keu Nabi, meunyoe neupeugah sayang neuh keu Rasulullah, maka senantiasa di mana pun kita berada, senantiasa berselawat kepada Nabi Muhammad. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad mak hana meucéh teumpat. Meurangkapat jeuet, meurangkajan jeuet, nyang bék neumeuseulaweuet bak dua teumpat. Pat teungku bék tameuseulaweuet, nyang peurtama lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bèk idong neuteungoh lam WC, teungoh neutran, teungoh neumeuseulaweuet. Sallallahu ala nyan bèk. Selain daripada teumpat nyan, silahkan meuseulaweuet. Meuseue contoh, tanyoe ureueng inong mak, i rumoh tanyoe aktivitas, buet tanyoe i rumoh kon nyoe buet sot-sot. Ka teungeut nyoe. Hai tanyoe ureueng inong i rumoh, putra buet, kon nyoe buet sot-sot mak. Teuh buet sot-sot tanyoe ureueng inong, sumur, dapur, kasur. Kasur, sumur, dapur. Nyoe mak. Tanyoe ureueng inong buet di dapu, lam kama, bak mon. Sumur, dapur, sumur, sumur, dapur, kasur. Sumur, dapur, kasur, kasur, sumur, dapur. Pokok jih nyan saja. Tiep uroe babah sot, babah sot, babah sot. Bak dapu putra buet teuh. Hana buet laén bak dapu buet tanyoe cuman dua peue putra, gom peuhah, gom peuhah. Putra tagom, putra tapeuhah. Pingan kuto tacok tarhah, kemudian tagom. Óh lheueh tagom singoh cok lom pajoh, kemudian rhah lom, kemudian gom lom, peuhah gom, peuhah gom. Kon nyan buet neuh. I dapu kon nyan buet neuh. Putra buet neuh, peuhah gom, peuhah, peuhah gom. Lam kama di kasô putra buet neuh. Gom peuhah. Baterai moto. Adak pih teungoh gawa kuah, silahkan meuseula. Oi lôn teungku teungoh i blang, oi lôn teungku teungoh i glé. Adak teungoh i glé, adak teungoh i blang, silahkan meuseulaweuet. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Keu tanda, meunyoe tanyoe kayém taseubut-seubut nama Nabi Muhammad, tanyoe mak akan meurumpok ngon Nabi Muhammad. Pajan teungku? Kon uroe akhirat. I donya meurumpok mak ngon Nabi, neupatéh? Oh, neupatéh. Hai meunyoe neuseuôt, meunyoe neupatéh, neuseuôt neupatéh, meunyoe han neuseuôt han, bèk treb that. Neupatéh. Ngon gara-gara seuréng taseubut nama Nabi meurumpok ngon Nabi sinoe donya, neupatéh. Pajan teungku meurumpok? Nabi kan ka wafeuet. Mak, hana meurumpok seucara nyata, geupeurumpok lé Allah di dalam lumpoe. Bèk ragu neumak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Keutika tanyoe seuréng taseubut-seubut nama Nabi Muhammad, tanyoe akan meurumpok deungon Rasulullah di dalam lumpoe geutanyoe. Meunyoe tanyoe tameulumpoe mak meurumpok ngon Rasulullah, nyan wajéb nyoe Nabi, hareuem kon Rasulullah. Karena tidak ada makhluk yang bisa menyerupai Rasulullah. Pasti Nabi mak meunyoe tameulumpoe keu Nabi. Teuma ék tameulumpoe keu Nabi meunyoe bak babah teusabe-sabe lagu Inul Daratista. Ya, Inul Daratista lah tameulumpoe. Meunyoe sabe-sabe bak babah lagu India, ya awak Shah Rukh Khan nyan lah nyang talumpoe. Ci meunyoe sabe-sabe mak mulazamah bak babah, senantiasa berselawat kepada Nabi Muhammad, tanyoe mak akan meurumpok ngon Rasulullah. Neupatéh ngon han mak, neu lôn buktikan. Faedah tanyoe berzikir, faedah tanyoe berselawat. Keunoe mak neukalon, mantong ék neudeungoe mak? Oh, mantong ék neudeungoe. Keunoe mak neukalon. Keutika tanyoe tatem berzikir kepada Allah, keutika geutanyoe tatem berselawat kepada Nabi Muhammad, neu mak faedah selawat, neu mak lôn peugah faedah zikir. Dalam agama Islam, ada empat mazhab yang wajib kita akui. Peuet boh mazhab nyang wajéb tanyoe patéh dan nyang taikuti tanyoe saboh mazhab. Ahlus Sunnah wal Jamaah tanyoe mak taikot Imam Syafi'i. Peuet boh mazhab lam Islam. Lam agama Islam peuet boh mazhab mak. Yang pertama Imam Syafi'i, tanyoe Ahlus Sunnah nyan taikot, kemudian Imam Hanafi, nyang keulhèe mak Imam Maliki, nyang keupeuet mak Imam Hambali. Peuet boh mazhab nyoe dimiliki oleh peuet droe alim ulama Allah yang sangat terkenal. Yang pertama Imam Syafi'i, yang kedua Imam Maliki, yang keulhèe Imam Hanafi, yang keupeuet mak Imam Hambali. Lôn keuneuk cerita saboh riwayat mak kejadian pernah terjadi bak Imam Hambali. Imam Hambali namanya Imam Ahmad bin Hambal. Pernah suatu ketika mak Imam Hambali teungoh neuduek-duek di nanggroe Baghdad. Gobnyan tinggai di nanggroe Baghdad. Teungoh neuduek-duek lé Imam Hambali teuka galak, teuka hawa. Peue teuma teuka hawa? Teuka hawa geukeuneuk jak u nanggroe Basarah. Peue teuma tujuan? Hana mampu tujuan. Pokok jih tiba-tiba teungoh geuduek-duek lé Imam Hambali, teuka hawa, teuka galak geukeuneuk jak u nanggroe Basarah. Peue teuma tujuan? Hana mampu tujuan. Lagèe droeneuh ureueng glé ribèe. Kana sigoe-goe biasa lé seupôt lé manoe-manoe hawa teuka jak keudéh u Lhok, peue kheun, keudéh u Sigli, kana? Hawa neukeuneuk jak u Sigli, peue teuma tujuan? Hana mampu tujuan. Walau trok keudéh u Sigli, ban eu na moto dodong, lakèe ék moto dodong bak lakoe sigoe. Nyang tujuan kon keuneuk ék moto dodong, cuman karena ka ta-eu, ka rot taék. Inti lôn keuneuk peugah, Imam Hambali pernah suatu ketika mak, teuka hawa geukeuneuk jak u nanggroe Basarah. Beudôh Imam Hambali geujak u nanggroe Basarah. Watèe trok u nanggroe Basarah mak, dalam ketika watèe saat nyan gobnyan ka beurada bak jeuem poh 8. Atau leubeh kureueng bak jeuem watèe saat nyan ka seumbahyang Isya. Lé Imam Hambali geujak seutôt mak saboh seumeujid. Meurumpok ngon saboh masjid geutamong Imam Hambali geujak seumbahyang lam masjid nyan. Ulama jameun mak beda ngon ulama uroe nyoe. Ulama jameun mak hana ituri lé ureueng. Ulama jameun mak hana ituri lé ureueng. Ulama jameun ituri lé ureueng rot nan geusagai. Beliau seorang ulama namanya Imam Ahmad bin Hanbal. Nan mantong ituri, ureueng hana ituri. Uroe nyoe tanyoe mak kadang-kadang lakèe meu'ah, trok ulama Arab taturi. Ulama Yaman taturi. Pakon? Karena geutanyoe na uroe nyoe sarana mak, na media, na HP, na TV lain sebagainya. Meunyoe jameun mak hana HP, hana TV, hana koran lain sebagainya. Maka ulama jameun hana ituri lé ureueng. Sehingga watèe saat Imam Hambali geuseumayang bak saboh seumeujid nyan, hana ituri mak lé ureueng, geuseumayang lé Imam Hambali. Lheueh neuseumayang mak meutuah, tuan lakèe meu'ah. Karena Imam Hambali ka trok bak teumpat tujuan, nyang tujuan hana muphom peue teuma, sehingga geuniet dalam até nyoe malam nyoe lôn keuneuk istirahat inoe masjid. Singoh lôn beudôh lôn woe lom keudéh u gampông. Watèe geukeuneuk éh lam masjid nyan mak, tiba-tiba iteubiet bileue lam masjid. Bilal, meunyoe basa tanyoe mak bileue. Iteubiet bileue ikalon, na ureueng éh lam masjid. Bagah-bagah diusé mak, "Hai, hai, hai! Hanjeuet éh lam seumeujid, teubiet, teubiet, teubiet!" Rupa jih mak ureueng usé-usé ureueng lam seumeujid jameun kon kana. Padahai masjid nyan teumpat ureueng musafir, mak. Teumpat ureueng musafir hanjeuet jih tagunci-gunci masjid. Hanjeuet tajak tôb-tôb masjid. Oh, meunyoe tapeugah na asèe, tatôb mantong, bèk tagunci. Bèk ladôm kadang lakèe meu'ah, ladôm masjid igeumbok, itôb lom. Ureueng geuneuk lewat, geuneuk éh, hana pat geuistirahat, mak. Bulan masjid-masjid abéh jalan. Tapi meunyoe inoe luar biasa, mak, trok WC meuklèh ipeugah pat blah dih. Jadi hana meukarat ureueng teukeudi WC blah nyoe, nyoe agak meukarat bacut, meusti tajak seumayang. Nyoe keudéh hana meucéh, nyoe keunoe tajak tôh ék tok, ikheun lawat nyoe, tôh-tôh ék sagai meunasah, ha? Malèe teuh. Tapi meunyoe meunan, nyoe meuklèh ju mak kayôh. Ureueng jameun mak watèe saat nyan Imam Hambali watèe manakala diusé mak neuteubiet Imam Hambali. Hana neujak peugah droeneuh Imam Hambali. Sangkira neupeugah droeneuh Imam Hambali, kon lam masjid ibèk éh, bak istana yue éh. Hana neupeugah, neuteubiet mak. Imam Hambali hana ituri. Udah geuteubiet mak. Meunan trok bak pintoe geureubang, leubeh kureueng blah noe mak, leubeh kureueng lagèe meunoe. Blah nan na ureueng meukat ruti. Geukalon lé ureueng meukat ruti na sidroe ureueng teungoh diusé lam masjid. Watèe manakala geukalon lé ureueng blah deh na ureueng sidroe ureueng diusé bak masjid, neuhôi lé ureueng meukat ruti nyoe, "Wahai Syekh, Syekh, ta'al huna." Ya Arab mak, ya Arab keu ureueng tuha meuhôi Syekh. Meunyoe tanyoe di gampông inoe di Rubèe, di Glé Rubèe, keu ureueng tuha tahôi Abu Syik, ka nyoe. Abi Nek tahôi ka nyoe. Meunyoe daerah kamoe idéh ya Arab, keu ureueng tuha kamoe meuhôi Syekh mak. Lôn tuan di Arab rokon tinggai. Ban-ban nyoe lôn woe u Aceh. Daerah kamoe keu ureueng tuha meuhôi Syekh mak. Bèk droen teubayang watèe takheun Syekh nyan peue sidroe alim ulama kon. Syekh itu seorang yang dituakan. Sidroe ureueng tuha. Meunyoe tanyoe Abu Syik basa geutanyoe. Neuhôi lé ureueng meukat ruti nyan, "Ya Syekh, ta'al huna, keunoe neujak." Beudôh Imam Hambali mak neutamong lam keudè nyan. Neukheun lé ureueng meukat ruti nyan, "Lôn kalon dari raut wajah gata lagèe sang gata sidroe musafir nyoe." "Nyoe," neukheun lé Imam Hambali. "Ah, meunyoe meunan, lôn eu bunoe gata diusé lam masjid nyoe, nyoe. Peue gata keuneuk peureulèe teumpat istirahat?" "Nyoe," neukheun lé Hambali. "Meunyoe meunan gata neuistirahat ju inoe lam keudè lôn. Meunyoe jeuet taéh, taéh ju inoe, pajan takeuneuk beurangkat, silakan, hana masalah." Dudoe manakala Imam Hambali neuistirahat bak teumpat nyan mak. Sambil neuistirahat neukalon ateueh ureuëng wajah meukat ruti nyoe. Teungoh-teungoh neuistirahat lé Imam Hambali, neukalon ateueh wajah ureuëng meukat ruti. Watée neukalon ateueh wajah ureuëng meukat ruti nyoe, mak, bak babah ureuëng meukat ruti nyoe, hana luput bak babah gobnyan melainkan berzikir kepada Allah dan berselawat kepada Nabi. Bak babah gobnyan sabe-sabe, "Allah, Allah, Allah, Allah. Subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sabe-sabe bak babah zikir, seulaweuet, zikir, seulaweuet. Sehingga neutanyong lé Imam Hambali, "Hai ureuëng meukat ruti, hai! Ka beulai bunoe ka lôn peurati gata tameuseulaweuet, gata tabeuzikir. Lôn keuneuk tanyong bak gata, seumeunjak pajan ka tabeuzikir?" Neuseuôt mak lé ureuëng meukat ruti nyoe, "Lôn tuan sabe-sabe lam keuadaan lôn beuzikir keupada Allah, beurseulawat keupada Nabi. Peue treuk mantong aktivitas nyang lôn peubuet, baik lôn meukat atawa lôn duek-duek, bak babah lôn sabe-sabe zikir keu Allah, seulaweuet keu Nabi." Teuma neukheun lé Imam Hambali, "Teuma sidub nan treb ka tabeuzikir, sidub nan treb ka tameuseulaweuet, peue treuk na faedah dari zikir gata, peue treuk na faedah dari seulaweuet gata?" Neuseuôt lé ureuëng meukat ruti nyan, "Wahai ureuëng tuha hai, hana peureunah lam hajat lôn neupeununda lé Allah. Gohlom peureunah keuinginan lôn nyang lôn inginkan, apapun mantong nyang lôn inginkan dalam até lôn, gohlom peureunah nyang hana neupeutrok lé Allah, sabe-sabe neupeutrok lé Allah. Peue treuk mantong nyang lôn hawa sabe neupeutrok lé Allah. Ngon beureukat zikir, ngon beureukat seulaweuet nyang lôn baca, peue treuk mantong nyang lôn peureulée, peue treuk mantong nyang lôn inginkan, sabe neupeutrok lé Allah. Cuman nyang gohlom neupeutrok sipeue teuk," neukheun lé ureuëng meukat ruti nyoe. "Ubé ka lôn meuzikir-zikir nyoe, nyang gohlom neupeutrok lé Allah sipeue teuk sagai. Kon han geupeutrok, gohlom geupeutrok." Neutanyong lé Imam Hambali, "Peue treuk teuma sipeue teuk nyang gohlom geupeutrok lé Allah nyan?" Neuseuôt mak lé ureuëng meukat ruti nyoe, "Sipeue teuk hajat lôn nyang cukôp lôn peureulée, sipeue teuk hajat lôn nyang cukôp lôn inginkan, sabe-sabe lôn meuharab bak Allah Subhanahu wa Taala, deungon beureukat zikir, deungon beureukat seulaweuet nyang lôn baca, seunantiasa lé Allah neupeurumpok lôn ngon sidroe além ulama Allah nyang teukeunal di nanggroe Baghdad, nan gobnyan Imam Ahmad bin Hambal. Nyoe keuinginan lôn saboh teuk nyang gohlom geupeutrok lé Allah." Teukeujot Imam Hambali, neukheun lé Imam Hambali, "Wahai ureuëng meukat ruti hai, meukon kareuna zikir dan seulaweuet gata hana lôn teuka dari nanggroe Baghdad u nanggroe Basarah. Meukon kareuna zikir dan seulaweuet gata hana diusé lôn lam masjid sehingga lôn tamong lam keudè gata. Hai ureuëng meukat ruti hai, ha ana Imam Ahmad bin Hambal. Nyoe keunyoe lôn Imam Ahmad bin Hambal." Teukeujot mak ureuëng meukat ruti nyan. Watée neukalon, teunyata ureuëng nyang neuidam-idamkan sidroe ulama nyang teukeunal di nanggroe Baghdad. Hana suwah geujak u nanggroe Baghdad, tapi Allah neupeutrok Imam Hambali lam keudè gobnyan ngon beureukat zikir dan seulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han mustahil bak geutanyoe mak. Tuan lakée meu'ah, kadang droeneuh treb ka neuidam-idamkan lam jiwa droeneuh, lam até droeneuh, hawa that droeneuh neukeuneuk meurumpok mak ngon ulama Allah. Meuseu cuntoh, hawa neuh that-that neukeuneuk meurumpok ngon Abu di Kuta Krueng. Hana ngon neujak mak. Hana watée dan idon hana keuseumpatan atawa hana peue neujak. Nyang na idon pangkai beuzikir sabe-sabe meuseulaweuet, dan han mustahil bak Allah mak, Abu di Kuta Krueng neupeutrok u teumpat droeneuh. Nyoe beureukat zikir dan beurseulawat keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, meunyoe neupeugah droeneuh cinta keu Nabi, meunyoe neupeugah droeneuh sayang keu Rasulullah, maka seunantiasa uroe ngon malam sabe-sabe mulazamah mak baca seulaweuet keupada Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Seunantiasa baca seulaweuet keupada Nabi Muhammad. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyoe atra lagée meunoe akan roh sabe tabaca. Nyoe atra lagée meunoe akan roh sabe taulang-ulang. Dakwah akan sabe roh tapeugét. Acara lagée meunoe akan sabe roh talakukan. Tanyoe akan roh sabe tameuseulaweuet keu Nabi. Peunteng that nyang peurtama, mangat roh sabe-sabe meuseulaweuet keu Nabi. Mangat roh sabe-sabe beuzikir keupada Allah. Nyang peunteng that-that, nyang sangat teupeunténg nyang peurtama, nyang peunteng bak geutanyoe beuna ileue. Keupeue ileue? Ileumé takeuneuk peugah ileue tingat neuh. Hai lé mak nyoe. Keupeue cit bagah that tingat neuh keu ileue? Lôn keuneuk peugah ileue. Ileumé mak. Meunyoe peureulée beuseulamat udeb donya akhirat, mak, meunyoe peureulée beubahgia udeb donya akhirat, Meunyoe droeneuh mak peureulée seunang donya dan akhirat, meunyoe droeneuh peureulée bahagia donya dan akhirat, teutap mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Dan akan tegak agama Islam nyoe, akan makmu agama Islam nyoe, akan maju agama Islam nyoe. Teutap jawaban jih teutap deungon ileumé agama. Mak, i gampông Glé Rubée nyoe ureuëng inong nyang na sinoe, na majeulis taklim. Na neujak bak majeulis taklim. Pat mak neubeuet majeulis taklim? Bak dayah. I meunasah. Ramé ureuëng jak. Ulak-ulak meunasah. Rak han lôt meunasah, ha? Ulak-ulak i luwa meunasah, i dalam sidroe tan. Tuan lakée meu'ah, mak. Peunteng that beuna ileumé, mak. Meunyoe droeneuh neutem mita ileumé, tanyoe akan dijaga lé ileumé, neukheun lé ureuëng kheun, kiban neukheun. Ulama jameun neukheun, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Meunyoe ileumé, meunyoe na ileumé, meunyoe tanyoe tatem mita ileumé, ileumé nyoe mak dijaga geutanyoe. Harta benda tanyoe nyang jaga, mak. Neu-eu meuhan patéh lôn peugah, ileumé dijaga geutanyoe. Siat teuk neuwoe bak dakwah, mak. Watée neuwoe bak dakwah, meurumpok péng bak jalan. Meusicontoh lakée meu'ah, mak, meurumpok péng 100 ribée bak jalan. Kira-kira neucok peue han? Neucok peue han? Nyan nyang seuôt han nyan nyang phon cok. Meunyoe teutatanyong lam dakwah cok peue han, han. Teuh hana geutanyoe han trok ngon jaroe ngon aki geutarek. Pakon han roh tacok, mak? Karena lam jiwa geutanyoe, lam baten geutanyoe, lam até geutanyoe na ileumé agama. Neupeugah lé Imam Ghazali, ileumé nyoe mak dalam até. Ileumé nyoe dalam até, maka neuibarat lé Imam Ghazali, até nyoe ibarat raja, anggota tuboh ibarat teuntra. Ikheun lé até teumeunak, iteumeunak lé babah. Ikheun lé até cok, icok lé jaroe. Ikheun lé até sipak, isipak lé gaki. Maka lam até beuna ileumé agama. Pakon harôh tacok, kareuna ikheun lé até, hai cut kak hai, hai mawa hai, bék neucok hai mawa hai, nyan kon atra geutanyoe, desya teuh. Soe kheun mak meutuah? Até mak kheun. Ikheun lé até, pakon ikheun lé até lagée meunan? Kareuna lam até na ileumé agama. Tapi bila mana geutanyoe kadang ladôm lakée meu'ah ureuëng Glé Rubée nyoe, kaya akan harta, cukup jai péng mak. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh malam nyoe, meusicontoh bék jiôh lôn peugah. Idroeneuh na moto di rumoh, na Honda di rumoh lhée boh sapo. Watée neuéh malam mak tuan tanyong bak droeneuh. Kira-kira Honda ijaga droeneuh, peue droeneuh jaga Honda? Tanyoe jaga Honda, peue Honda jaga geutanyoe? Tanyoe jaga Honda, kruk tu pintoe likot, meubruh tabeudôh. Ya kan? Tapi bila mana tanyoe na ileumé mak dijaga tanyoe lé ileumé. Tuan lakée meu'ah. Maka peunteng mak neujak mita ileumé. Dubna raya pahala teungku tajak mita ileumé, meunyoe keu pahala mak luar biasa neubi lé Allah. Cukup jai pahala mak tajak mita ileumé agama. Dum hana tasimak, dum hana tadeungoe, tahadir mantong bak majeulis taklim, cukup jai pahala. Tahadir mantong bak majeulis taklim cukup jai pahala mak. Maka tanyoe ureuëng inong, bandum tanyoe agam maupun inong, seunantiasa meunyoe peureulée seulamat donya akhirat, beuna ileumé agama. Neujak mita ileumé agama supaya seulamat donya dan akhirat. Peulom tanyoe ureuëng inong meunyoe tatem mita ileumé mak. Nyoe inoe faedah tanyoe ureuëng inong ngon ureuëng agam beda mak. Meunyoe tanyoe ureuëng inong tatem mita ileumé agama, meunyoe ka na ileumé, tanyoe sangat mudah untuk tatamong syeuruga Allah. Mak, meunyoe tanyoe na ileumé, tanyoe cukup mudah mak tamong syeuruga Allah. Beda ngon kamoe ureuëng agam. I kamoe ureuëng agam cukup puh mak meutuah, cukup hék mak meutuah, meutikui tangah meuibadat. Kadang gohlom teuntée bisa tamong lam syeuruga Allah. Tapi meunyoe droeneuh ureuëng inong mak beda. Droeneuh ureuëng inong geuanggap lé Allah droeneuh ureuëng inong manusia-manusia yang mempunyai kelebihan. Ureuëng inong geuanggap lé Allah ureuëng inong nyoe ureuëng inong leumah leumbut. Ureuëng inong geuanggap lé Allah sebagai makhluk-makhluk halus. Ai, kalau peugah makhluk halus, bék teubayang neuh keu jén. Makhluk halus arti jih ureuëng inong nyoe leumah leumbut, leupah leuphoh. Hai teungku, teuma na goe iglé ribée su ureuëng inong lagée su geulanteue? Ah, nyan meunyoe teukeudi na model ureuëng inong lagée meunan, tuan lakée meu'ah mak. Jangankan lakoe droeneuh, jangankan kamoe ureuëng agam, meunyoe na ureuëng inong nyang raya-raya su, Iblih yoi keu droeneuh. Peulom kamoe ureuëng agam. Peulom lakoe droeneuh. Kana ladôm ureuëng inong lakée meu'ah, teugoe lakoe, lakoe gok-gok keudeh geubi saleuem, geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, Cok Adek." "Waalaikumsalam." "Ka lheueh woe?" "Jak beungoh woe seupôt, puwoe sapeue tan." Kana model ladôm ureuëng inong lagée meunan mak. Nyoe bék ilée lôn peugah lakoe droeneuh, Iblih yoi keu droeneuh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, gisa bak lôn keuneuk peugah tanyoe, droeneuh ureuëng inong bila mana neutem mita ileumé mak, ngon na ileumé jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak neuh. Soe peugah teungku? Nabi peugah. Neupeugah lé Rasulullah keu tanyoe ureueng inong, bila mana tanyoe ureueng inong tatem peubuet ibadah. Ibadah peue mak tatem peubuet, peuet boh ibadat mantong. Hana leubeh. Tanyoe ureueng inong tatem peubuet peuet boh ibadat, jeuet tatamong syeuruga Allah, ho raya ngala teuh. Peuet boh ibadat sagai, hana leubeh mak. Sigohlom lôn peugah nyoe mak, lôn keuneuk tanyong ilèe. Bèk teuk hék tapeugah. Idroeneuh na hawa tamong syeuruga Allah? Oh, na reuncana tamong syeuruga Allah? Nyoe malam nyoe lôn keuneuk pakat droen tamong syeuruga Allah, mak, nyoe nyang tinggai nyoe tuan lakèe meu'ah. Alhamdulillah mantong beurtahan. Mak, nyoe ubé nyang tinggai nyoe lôn keuneuk pakat droen tamong syeuruga, mak. Neutem tamong syeuruga Allah? Oh, neutem tamong syeuruga Allah? Pakon Teungku kamoe ureueng inong neupakat? Ilôn sayang lôn keu droeneuh ureueng inong, keu ureueng agam hana urusan. Geukeuneuk tamong lam syeuruga, silakan tamong. Geukeuneuk tamong lam neuraka, geudôb jih, hana urusan ngon lôn. Ilôn sayang lôn keu droeneuh ureueng inong, mak. Pakon lôn sayang keu droeneuh ureueng inong? Kadra droeneuh ureueng inong, mak, neupeugah lé Rasulullah. Singoh bak akhé masa, keutika Allah neupeuteumpat tanyoe bak dua boh teumpat, syeuruga dan neuraka. Nyang paleng ramé, mak, lam neuraka, aneuk batèe ngon ureueng inong. Nyang keujeuet malam nyoe, mak, lôn keuneuk pakat droen tamong syeuruga. Beubèk na roh ureueng ribèe, ureueng glé ribèe nyoe lam neuraka Allah. Maka malam nyoe lôn pakat droen tamong syeuruga, neutem tamong, mak. Ngon peuet boh ibadat, mak, jeuet neutamong syeuruga Allah. Peue Teungku peuet boh ibadat nyan? Sigohlom lôn peugah, kira-kira, mak, neutem amalkan, neutem peubuet. Peue Teungku peuet boh ibadat nyan? Nyang peurtama, mak, jaga seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Mangat jeuet neutamong syeuruga Allah. Rot pintoe sa, pintoe dua, pintoe lapan, teuseurah. Nyang peurtama, beutatem jaga seumayang. Na neujaga seumayang? Oh, na neujaga seumayang? Kon jaga-jaga mantong, geuyue peubuet. Na neuseumayang? Ho, na neuseumayang? Meunyoe neuseuôt na neuseumayang, keuneuk tanyong bak droeneuh, hai, rukon 13 padum boh? Rukon seumayang 13 boh. Nyang peurtama, oh, lôn pike wujud. Peurtama niet, dua beurdiri, lhèe teukeubir, rukon tabaca peuet Fatihah. Limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek. Na teuingat neuh? Oh, na teuingat neuh? Nyan wajéb mak neuingat, wajéb beuna ileumèe lam seumayang. Meunyoe taseumayang hana ileumèe, hék tatikui tangan hana makna. Nyang keujeuet lam seumayang beuna ileumèe agama. Droeneuh ureueng inong nyang peunteng that. Droeneuh ureueng inong nyang peunteng beuna neuseumayang, insya Allah jeuet neutamong syeuruga Allah uroe nyang galak. Kamoe ureueng agam, lheueh droe meuh na meuseumayang, hana glah lom ngon Allah, bila mana aneuk ngon peurumoh kamoe hana jiseumayang. Tapi droeneuh hana mak. Nyang peunteng droeneuh beuna neuseumayang. Keu soal lakoe hana geuseumayang, hana urusan droeneuh. Keupeue neubli watèe lôn beungèh lôn peugah? Nyang peunteng droeneuh beuna neuseumayang. Keu soal lakoe hana geuseumayang, hana urusan droeneuh. Bèk ladôm geutanyoe lakèe meu'ah gara-gara lakoe hana geuseumayang. Beungèh keu lakoe, takheun keu lakoe macam-macam tu. Na seubahagian ureueng inong geukheun bak lakoe, "Poh lakoe, meukeunah lakoe mantong. 17 thon ka tameukawen, meusigoe tan geuseumayang, lagèe bui geupeugöt droe geuh." Mak, bèk ilèe nyang takheun bui keu lakoe. Bèk ilèe nyang takheun bui keu lakoe, mak, tuan lakèe meu'ah. Dum hana takheun sapeue, mak. Dum hana taseuôt sapeue keu lakoe. Tingkat tapeutincu babah keu lakoe, mak, droeneuh nusyuz, dosa luar biasa. Kana model ureueng inong ladôm lakèe meu'ah, teuh geuwoe lakoe, hana geuseuôt sapeue, hana peugah sapeue, hana kheun sapeue, peutincu babah sagai keu lakoe. Watèe geuwoe lakoe, geutok-tok pintoe lakoe, geukheun, geubi saleuem lakoe, gèt keudéh geubi saleuem. "Assalamualaikum, cok adék." "Pakon lagèe nyan babah adék?" Kana mak neupeutincu babah sigoe-goe lagèe keu lakoe kana. Nyan lam seukutika watèe saat nyan droeneuh mak nusyuz. Ureueng inong nusyuz mak gugur nafakah. Ureueng inong nusyuz, jangankan tamong syeuruga Allah, bèe syeuruga han tateumé rasa. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong mak tuan lakèe meu'ah, teukeudi na dosa neuh, teukeudi na salah, bèk lagèe meunan cara mak ngon lakoe. Kiban cit cara Teungku, ilôn meunoe hawa lôn Teungku hai. Ilôn droe lôn na lôn seumayang. Keutika lôn na lôn seumayang, lôn geupeutamong lé syeuruga Allah. Lôn hawa lôn Teungku, lôn na lôn seumayang, lakoe lôn pih beuna geuseumayang, supaya kamoe donya akhirat seunang. Di donya sinoe meusapat, di akhirat lam syeuruga singoh meusapat. Ah, meunyoe nyan hawa neuh mak, ngon lakoe bèk neumeukreuh. Ngon ureueng agam bèk tameukreuh jih. Pakon bèk tameukreuh ngon ureueng agam? Karena ureueng agam identik dengan kreuh. Ureueng agam nyoe ti ureueng kreuh mak, bèk neumeukreuh ngon ureueng agam. Bèk neujak meuraya-raya boh soh ngon ureueng agam. Adak duek raya boh soh droeneuh, teuga boh soh ureueng agam. Bèk watèe beungèh ngon lakoe cok glah phok. Saboh glah neuphok droeneuh, beungèh lakoe, saboh rak geuphok glah. Bék watée beungéh ngon lakoe sipak pintoe rumoh. Pintoe rumoh hana sipak idroe neuh, beungéh lakoe rumoh geutot. Ka jeuet meunyoe beungéh ngon lakoe bék pakék kekerasan. Kiban seucara? Pakék deungon cara leumah leumbut. Iji ngon lakoe mak tahadapi lakoe beuromantis. Na teuingat watée ban-ban nikah jameun. Watée ban-ban nikah jameun na teuingat neuh. Sampai trok neupeutamong hidangan keudeh lam kama, na teuingat neuh. Na goh watée nyan neupasoe hidangan keudeh lam kama, neutuleueng bu keu lakoe, oh po ya Allah, kok romantis. Nyan panggilan pih mantong sayang. Mamam sayang, mamam. Peuap bu keu lakoe, teuh ro bu sineuk babah lakoe geukheun lé peurumoh, "Ih abang, pindahin nasinya dong." Watée phon-phon. Teuh meunan na sinyak dua lhée boh, meunan geu-eu lakoe seumajoh watée geu-eu babah lakoe ka meureuh-reuh keudroe bu, peue teuma geukheun lé ureueng inong, "Pajoh bu bék lagée asée meuli ah." Meureuh that jeuet pura agam. Nyan teuh ka na dua lhée boh sinyak. Padahai geuyue mak teutap tanyoe adak ka tuha beuromantis ngon lakoe. Oh, hai, adak umu ka 70 thon, nyan keu ureueng agam teutap neuhôi sayang. I kamoe ureueng agam mak dua lakée meu'ah, meunyoe droeneuh umu neuh 60, kamoe umu 70, neuhôi sayang lé droeneuh. Oh po ya Allah, kon jak peugah mak nyoe bulée kudok bak ulée ék, meukhot-khot mi kamoe, hana moho teuingat mu. Neuhôi sayang jih beuromantis ngon lakoe, neuh cara keunoe mak lôn peurunoe. Meusu contoh tuada di meunasah. As-salatu khairum minan naum. Neuh mak lôn peurunoe droeneuh. Nyoe jeuet nikah awai droeneuh peungalaman leubeh tigam nyoe. Keunoe neukalon, perhatikan keu papan tuléh. Watée suboh mak neupeugoe lakoe neuh, neugusok bak tapak aki lakoe neuh mak. Neugusok bak tapak aki geuh. Sambil neugusok bak tapak aki neusah bak punyueng geuh. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang. Salat yuk." Iglé ribée kan bahasa Indonesia kan ngon lakoe. Bahasa Indonesia kan? Ah, meunyoe bahasa Indonesia, bahasa Indonesia aju. "Sayang, bangun sayang, udah subuh sayang, kita salat yuk." Hana jaga geuh teungku ka hék tagusok-gusok bak tapak aki geuh. Neupeuék bacut, neugusok bak boh peuteh geuh. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang, salat yuk." Hana sigeuthée teungku, hana sijaga geuh. Neupeuék bacut teuk, gusok bak boh pha. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang." Hana sijaga geuh teungku ka hék tagusok-gusok bak boh pha geuh paki. Meunyoe hana sijaga geuh ka jeuet éh nan bék lé neupeuék. Kutakon teuk meunyoe neupeuék kan jaga, kan jaga geuh nyan, jaga peulaén rayeuk lam masalah. Jak ju droeneuh keudeh umeun jak tueng ie seubayang. Lheueh neutueng ie seubayang, mak seubayang droeneuh. Lheueh neuseubayang neueu mantong teungeut geuh, neuduek ikeue geuh. Beutimang ngon ulée lakoe neuduek. Bék neugeuduek ulée lakoe. Neuduek beutimang ngon ulée lakoe, mak neubaca. Peue teuma neubaca? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Brak teukeujot lakoe. Geukheun lakoe, "Hai, phon meuninggai dah baca Yasin?" Neuteuôt mak, hék lumbang bunoe kon lôn peugoe hana jaga neuh. Lôn pike ka meuninggai, lôn baca Yasin. Geukheun lé ureueng agam, "Oh po ya Allah, gata dara barô lôn, gata peurumoh lôn, kôb seutia bit gata keu lôn neuh. Meunyoe teukeudi lôn bit meuninggai bit, tatem baca Yasin ikeue lôn. Oh ya Allah, hana lôn rumpok peurumoh lagée gata, kôb sayang lôn keu gata." Muah, geucom lakoe. Suboh-suboh mak romantis ngon lakoe teuh, bila mana tapakék cara leumah. Hai teungku, ka lheueh tapakék cara leumah leumbut, hana teugeupako, hana teugeupeurumeun paki, bék lé neupeureumeun. Karena ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, yoh masa Nabi dilée saboh jan, na sidroe ureueng keunan troh teuka, geujak teumanyong ubak janjongan, pakiban huköm nadara di hamba. Nibak siuroe aneuk di ulôn sakét kan wayang karab binasa. Lôn mita ubat rata jeuet dukon, ulôn meukaôi rata aulia. Nibak siuroe roh lôn keundilon, Allah Tuhan lôn puléh ananda. Meunyoe ék puléh boh ti jantong, lôn peuglah kaôi ngon iek bui tuha. Ureueng jameun mak aneuk geusakét. Geumita ubat rata apotek hana teuka putéh, sehingga geumeukaôi teuk. Peue teuma geumeukaôi lazem ateueh lôn, ya Allah, meunyoe teukeudi puléh aneuk lôn, lôn seumanoe jih ngon iek bui tuha. Meunan teuka puléh aneuk meutusah geuh teuk. Hék geujak mita bui tuha, jangankan nyang tuha, nyang muda hana barang. Oh, bék ilée iglé ribée nyoe mak na bui. Bék ilée nyang bui tuha, bui muda hana barang. Hék geulée ureueng inong nyoe hana bui meugeujak teuh bak Rasulullah geujak meungadu. Teuma neujaweueb oleh janjongan, pakon susah that meunyan di gata. Tamita ureuëng nyang tan seubayang, ubak rumoh nyan keunan tateuka. Tapreh sikeujab ujeuen didatang, meuisi rayueng tateun lé gata. Nyan keudum paléh nyang tan seubayang, geuboh tamsilan lagée bui tuha. Nyang hana seubayang geuboh tamsilan lagée bui tu. Ureuëng agam hana seubayang, ureuëng agam bui tu. Ureuëng inong hana seubayang, ureuëng inong bui tu. Aneuëk muda hana seubayang, aneuëk muda bui tu. Aneuëk dara hana seubayang, aneuëk dara bui tu. Aneuëk i rumoh hana seubayang, aneuëk bui tu. Ban saboh rumoh hana seubayang, gantonan, weu bui tu. Jeulaih. Meuteue sakét that até neuh keu lakoe hana geuseubayang, hai eu. Ho neuh, sakét that até neuh keu lakoe hana geuseubayang, bék neukheun sapeue mak. Meunyoe sakét até neuh, lam até mantong. Kiban cara teungku? Teungoh neumagun. Meuteue sakét that até neuh lakoe hana geuseubayang. Teungoh neumagun mak, teungoh neugawa-gawa kuah, neukheun lam até, "Ya Allah, nyoe kuah nyang lôn tagun nyoe, ya Allah, keu bui tuha lôn, ya Allah." Teungoh neuseumeurah mak tuan lakée meu'ah sambil neuseumeurah, "Ya Allah, nyoe bajée nyang lôn rhah nyoe, ya Allah, bajée bui tuha lôn, ya Allah." Malam ngon gobnyan éh, lam até neukheun, "Ya Allah, malam nyoe lôn éh ngon bui tuha, ya Allah." Bék raya that neumeusu, meunyoe raya neumeusu gadôh igoe nyoe. Karena neupeugah Nabi ureuëng hana seubayang lagée ibarat bui tu. Kisah bak sot lôn keuneuk peugah saat nyoe mak, nyang peunteng droeneuh beuna neuseumbah. Meunyoe droeneuh ka neuseubayang, droeneuh akan jeuet neutamong syeuruga Allah. Tapi kamoe ureuëng agam han lom seulamat. Kamoe na meuseubayang, tapi bila mana aneuëk ngon peurumoh hana seubayang, maka kamoe akan apoh-apoh. Droeneuh ureuëng inong cukup mudah, beda ngon kamoe agam. Keujeuet meunyoe kamoe agam, lheueh droe meuh na seubayang, aneuëk ngon peurumoh wajéb kamoe yue seubayang. Supaya keupeue? Mangat seulamat kamoe singoh di yaumil qiyamah. Nyang keudua mak, peue teungku nyang keudua, seunantiasa lé droeneuh ureuëng inong mangat jeuet neutamong syeuruga Allah. Ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa neuh. Peue teungku nyang keudua, seunantiasa lé droeneuh ureuëng inong neujaga puasa. Puasa peue teungku? Puasa pada bulan suci Ramadan. Kon puasa sunat, kon puasa Senin Kamis. Puasa pada bulan suci Ramadan. Puasa nyang pakriban teungku? Puasa nyang didasarkan ilmu agama. Puasa beuna iéleumé. Meunyoe neupuasa na iéleumé, insya Allah puasa droeneuh akan beutôi. Meunyoe hana, nyang neurumpok lam puasa meunyoe hana iéleumé, hanya cuman deuk deungon grah. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, mangat jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa, seunantiasa beuna. Nyang keulhée, peue teungku nyang keulhée, mangat jeuet kamoe tamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak kamoe, seunantiasa lé droeneuh ureuëng inong jaga keuhormatan, jaga aurat. Tanyoe ureuëng inong wajéb mak tajaga keuhormatan. Jangan biarkan wanita lain, jangan biarkan lelaki lain untuk memandang atau melihat kepada kehormatan kita. Bék tajok-jok mak keuhormatan keu ureuëng agam laén. Beuna neusayang mak keu ureuëng agam. Beuna sayang mak keu lakoe neuh. Nyang beugitu apoh-apoh geumita raseuki, kadang ladôm lakée meu'ah. Keutimbang ureuëng syiek teuh leubeh jai lakoe bi bu geutanyoe mak. Lakée meu'ah. Kadang ladôm tameuudeb ngon ma ngon yah di rumoh, paleng-paleng éh umu 20 thon sagai. 20 thon mak geubi bu lé mak teuh. Tapi uroe nyoe kadang droeneuh na umu ka 60 thon. 40 thon mak meutuwah droeneuh ka neubi bu lé lakoe neuh. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, neuhargai mak kamoe ureuëng agam. Bék mak neuobar-ombarkan aurat droeneuh. Bék mak neujak peuleumah-peuleumah aurat droeneuh keu kon ureuëng nyang droeneuh peureulée. Bék sagai-sagai mak neubagi-bagi keuhormatan droeneuh. Karena weueh that kamoe ureuëng agam bila mana aurat droeneuh disaksikan oleh semua orang. Tapi alhamdulillah, meunyoe watée lôn kalon malam nyoe ureuëng glé ribée nyoe mak, luar biasa, alhamdulillah. Watée lôn kalon malam nyoe lagée-lagée sang cut hajah mandum. Malam nyoe. Teuta-eu malam nyoe jilbab bui-bui raya. Trok bak aki jilbab malam nyoe. Singoh, lagée haba nyan, nyan hai. Kutu'oh that, kutu'oh that sama mawa inoe geumawa daerah lôn sideh. Singoh beungoh ka mulai keunong jilbab meunoe, keunong ngieng mak nyoe peukon. Nyoe peukon. Aneuk deuh bak gamba man. Nyoe peukon. Lagée nyoe, hai. Teubiet u luwa rumoh ya adé ija. Teubiet u luwa rumoh ya adé padé. Teubiet u luwa rumoh ya sampôh broh. Jilbab nyoe model lagée keunoe mak lagée mah. Ladôm keunong bajée, bajée ata ibagi lam pilkada thon awai. Bajée meusicontoh, bajée oblong ata ibagi lam pilkada thon awai, meusicontoh bajée PDI lah contoh. Karena bak ulée na peukon, karena bak badan nyoe, bak dada na ulée keubeue, saking geuhon that ulée keubeue, taku ka keudeh bak pusat. Geuteubiet u luwa rumoh geuadé padé, geuteubiet u luwa rumoh geuadé ija. Gohlom geuruwah padé awai meuruwah ata geuh nyan. Takheun bak mawa lagée meunan, "Hai mawa hai, Bék hai mawa lagée meunan desya teuh. Bék hai mawa lagée meunan. Peue geuseuôt lé mawa glé ribée hai teungku hai. Meunyoe sidub noe ka tuha kamoe soe keuneuk galak lom, soe keuneuk hawa lom. Memang mak meunyoe ikalon lé aneuk muda, hana hawa ai. Ho, meunyoe ikalon lé aneuk muda, hana galak ai. Tapi paki mak meutuah ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyang kalon droeneuh peureute Abusyik-Abu Syik nyang selevel deungon droeneuh. Umu droeneuh 60 thon, umu Abusyik 70 thon, geulewat Abusyik keu rumoh droen, geukalon, "Oh po ya Allah, sudah Rabi Mah mantong meukeutam barang." Paki mak. Keujeuet tôb aurat nyoe hana meucéh bak aneuk dara. Tôb aurat nyoe hana meucéh bak aneuk dara, mak. Ateueh nama tanyoe mantong geutaklok huköm, adak ka tuha, wajéb tatôb. Mak, sineuk neupeudeuh seucara sengaja, geuazeueb lé Allah 70.000 thon. Kiban teungku geukira peudeuh ôk seucara sengaja, jilbab na neusôk, aneuk jilbab hana neupakée. Peue lom nyang model sôk lagée bunoe nyan teuka hana tuah ceurita. Nyoe dum na tasôk jilbab. Nyang hana tasôk aneuk jilbab mak, nyan deuh ôk droen bak teungkurak tuan lakée meu'ah. Nyang model sôk jilbab hana sôk aneuk jilbab nyan deuh inoe mak. Hana patéh jineungi ngon teujumoh ngon deuh puhan. Meunyoe deuh mak tuan lakée meu'ah, sineuk ôk deuh nyan geukira peudeuh seucara sengaja. Sineuk ôk deuh mak, geuazeueb droeneuh 70.000 thon. Dub na treb teungku 70.000 thon, siuroe mak lam neuraka, bandengan jih 1000 thon sinoe donya. Ék neuduek lam neuraka, silahkan peudeuh. Meunyoe han ék mak, tôb aurat droen. Malam nyoe, meunyoe gohlom neuteupeue mak geupeumeu'ah. Bék watée ka tapeugah lagée meunoe, kamat jilbab, puh. Asai ka tapeugah nyoe kamat jilbab, enteuk hana sôk aneuk jilbab, hana peue mak malam nyoe, insya Allah. Meunyoe gohlom neuteupeue, insya Allah neupeumeu'ah lé Allah. Singoh beungoh bék lé lagée meunan mak, tôb aurat. Bék peuleumah-peuleumah aurat. Na muphom mak? Mak, tanyoe ureueng inong aurat geuyue tôb mak, kon geuyue bungkôh. Aurat tanyoe ureueng inong geuyue tôb, kon geuyue bungkôh. Ladôm ureueng inong uroe nyoe kon keuneuk peugah mah weueh takalon. Teuta-eu peunampilan-peunampilan ureueng-ureueng uroe nyoe kadang ladôm weueh teuma meutuah. Teuta-eu meulikot sang-sang na umu 17 thon. Até geuputa keu ka 71. Keu bukti ta-eu mak bapak pesta uroe nyoe neucikalon na hi beda aneuk dara ngon ureueng tuha hana lé. Ka sama fashion di ureueng tuha pih keunong bajée slayer. Bajée putri duyung. Bajée nyan meuceukak dari takue sampai keunoe bak boh putéh, dari boh putéh keudeh u yup meukuprak bacut. Nyan meunyoe ka keunong bajée nyan, otomatis jih keunong jilbab panyang. Ukuran jilbab geuputa-puta bak ulée, teuka geuputa bak ulée, puta keunoe bak takue. Lheueh geuputa bak takue, culok keunoe lam bajée. Ya, mak? Ukuran watée ka geuputa keunoe bak takue, watée ihôi lé ngon jangan ka u likot meusampéng hanjeuet kalon. Kak Ti, peue na? Itanyong lé ngon hai peue model lé jilbab gata nyan? Oh, jilbab lôn nyoe jilbab sakratul maut. Maté gohlom nyawöng ka iteubiet. Oh, po ya Allah, meunyoe bak jak pesta fashion ureueng inong kon keuneuk peugah tuan lakée meu'ah. Keunong bajée slayer. Beudak kok teubai-teubai mak geuboh tuan lakée meu'ah. Na ladôm keunong beudak mustika ratu. Óh lheueh geuboh beudak mustika ratu ka putéh muka ka itam takue. Ladôm na nyang keunong beudak Kelly, lheueh geulabô beudak Kelly putéh muka ka itam aki. Bak jak pesta, oh po ya Allah, trok bak shadow keunong. Na ladôm bulée mata mak meutuah geusambong ngon bulée mata anti badai. Trok bak lakée meu'ah neukira aju kadang ladôm mak inoe peumirah miming inoe. Na nyang ladôm bulée keudè nyang kana geukreh geukrut lé nyang geucok gata laén geuceue mak geupeupetak lagée jalan aspal. Nyan meunyoe ka neupeupetak alis lagée jalan aspal, neubloe sikrek gensé warna putéh neuceue bak teungoh-teungoh meuteuoh na rambu-rambu lalu lintas. Kon éh nan mantong, oh po ya Allah ladôm lakée meu'ah kon keuneuk peugah. Trok la atra lalu mata geugeuboh. Alah atra lalu mata nyan purona ni. Kon sopui kan? Ah, Softex, Softex. Eh, Soflen, pane Softex roh. Item peungeut tanyoe tuha. Soflen, aduh ya Allah, kon keuneuk peugah ladôm warna kulét lagée warna lông itam. Lagée warna lông mak kulét warna itam keunong Soflen warna mirah. Teuta eu jiôh lagée jeureubok keunong sambai. Bak jak pesta, oh po ya Allah, bak na keunong tah cét. Lom nyan inai keh habéh kupike. Bak na keunong tah cét, meudeuh lakoe geuh ureueng keureuja kantô camat. Padahai buet lakoe siuroe-uroe ureueng tulak meuteumé lam blang. Tut, tut, tut. Ka eu peunampilan peurumoh, oh po ya Allah. Lagée lakoe geusang bak kantô DPR geukeureuja. Bak na keunong tah cét, nyan inai keh habéh kupike. Lheueh keunong tah cét, keunong sipatu ahak lom. Hai bajak. Thi, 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 thi. Nyang paih neukira aju nyang lam krueng nyan tatrom nyoe. Hai teungku peue beungéh le that keu ureueng inong, kon beungéh lé mak meutuah. Hai lôn tanyong bak droeneuh mak. Neujak bak pesta lagak-lagak. Neujak u keudè dari-dari. Neujak intat linto dari-dari sabe-sabe inong neuh. Lôn tuan tanyong bak droeneuh mak. Watée neuteubiet mak dari rumoh, neujak keureuja, neujak intat linto, neujak u keudè, neujak bak pesta. Tari-tari peunampilan droeneuh, keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Ci seuôt beujujur. Nyoe tujuan neuh keuneuk peuleumah bak lakoe neuh? Ho, nyoe tujuan neuh keuneuk peuleumah bak lakoe neuh? TikTok rencana peuleumah bak lakoe gob. Meunyoe hana patéh, ci tré singoh, meunyoe hana patéh, hai. Ureuëng gampông glé rubée. Ci singoh tré sigoe bandum nyang na sinoe, yak meu'en sigoe keudeh u glé, u peue kheun, keudeh u daerah-daerah Sigli, daerah kota keudeh, siap puta-puta ngon bajée daster nyang neusok neumagun di rumoh. Dijejak. Bak pesta mak tuan lakée meu'ah, gob nyang intat linto pakai bajée lagak-lagak, idon ngon bajée daster, neujejak. Pakon han dijejak, malée dikalon lé gob. Nyoe mak uroe nyoe nyang tanyoe jaga putra. Keuhormatan tanyoe uroe nyoe tajaga kon keu lakoe mak. Tok-tok uroe nyoe tapeuleumah tok bak ureuëng agam laén. Padahai neuyue lam agama mak. Tanyoe ureuëng inong wajéb tajaga keuhormatan. Wajéb mak tajaga aurat geutanyoe. Karena peurintah dalam agama, tanyoe ureuëng inong wajéb mak tatôb. Aurat tanyoe wajéb tatôb kon tabungkôh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Sahabat saat lôn keuneuk peugah bunoe, meunyoe peureulée beutamong syeuruga Allah, seunantiasa neujaga keuhormatan, neujaga aurat. Nyang teurakhir mak, nyang keupeuet. Putra Teungku nyang teurakhir, nyang keupeuet, seunantiasa lé droeneuh mak. Oh, po ya Allah, nyoe ka teungoh 12 lewat 15. Nyoe ka paih 2 jeuem mak. Nyoe saboh teuk kiban cara tapeugah peubék. Tatamah, tatamah. Tatamah lom. Kan kiban nyoe watée ka trok 2 jeuem, biasa dakwah 2 jeuem mak, kiban tatamah lom. Tamah. Ah, panitia, ci pakat tapi-tapi panitia. Meunyoe na rencana tamah, tatamah ayo. Ci pakat ju ilée. Droeneuh ho pikeran neuh. Kok brok ai ulée ni droeneuh. Tapeugah ju tapakat-pakat. Hai maksud lôn lé pakat pun na rencana tatamah watée. Droeneuh ho laén pikeran nyan, langsong pikeran nyan Teungku ujong-ujong buet seudeukah lah ulée keuh. Hai mak, ilôn jak keunoe kon lé mita seudeukah mak tuan lakée meu'ah. Seudeukah malam baroe hana kubuka lé pat lam moto. Peue neupike lôn hi ureuëng mita seudeukah jak keunoe lé. Inoe pharé bon taék tamita seudeukah rot keunoe. Meujak lé keudeh. Ilôn mak lôn jak keunoe hana lé mita seudeukah. Oh na geujok, meusu na geujok enteuk lôn cok. Ilôn nyang tasawuf droe keunan hana cit, bèk enteuk watée geupike, watée jok seudeukah lakée meu'ah Teungku hana peue, hana, ha, dikira kuramah meunyoe geujok. Meunyoe geujok, meunyoe hana geujok Teungku, hana geujok kupreh. Hana mah, lumayang, lumayang. Ilôn hana lôn pike keunan meubacut pih. Pakon hana lôn pike keunan? Ka lôn teupeu nyang ka ipike panitia, jadi hana tuwah lé kupike ilôn. Buka keupeu ka keunan mantong ék mak. Saboh teuk nyang keuseuneuh. Putra Teungku nyang keuseuneuh, seunantiasa droeneuh ureuëng inong. Nyoe kunci syeuruga droeneuh mak meutuwah. Keuteuntuan nyoe bak nyang keupeuet. Putra Teungku, seunantiasa lé droeneuh ureuëng inong. Meunyoe peureulée beuseulamat donya akhirat, droeneuh beujeuet tamong syeuruga Allah. Ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa. Nyang keupeuet mak seunantiasa khadam lakoe lagée neuyue dalam agama. Kiban Teungku nyang geukheun deungon khadam, mita ridha lakoe. Kiban Teungku mita ridha lakoe, mita seunang lakoe mak. Tanyoe ureuëng inong nyang peurtama wajéb tamita seunang bak lakoe. Ho! Bak lakoe phon ilée beuneumita seunang, barô mita seunang Allah. Meunyoe droeneuh ureuëng inong tuan lakée meu'ah, seubayang na, puasa na, tôb aurat na, jak majeulis taklim na, dumpeue na mak meutuwah. Tapi ngon lakoe hana gét mak tuan lakée meu'ah, ubena ibadah droeneuh mandum datôn geutulak lé Allah. Maka peunentuan jih teutap bak ureuëng agam mak meutuwah. Tanyoe beuseuring mak peuseunang até lakoe, bék nyang na carông tapeuseunang até lakoe gob. Tanyoe tapeuseunang mak peurintah lakoe droe teuma. Kiban cara Teungku tapeuseunang até lakoe? Nyoe keuh nyoe maksud lôn tuan peugah bunoe mak. Kon han jeuet neusok bajée lagak-lagak watée saah teubiet luwa. Kon han jeuet tari droeneuh watée neujak u keudè mak. Kon nyan masalah. Nyang jeuet keu masalah jih neuteubiet lagak-lagak, neusok bajée tari-tari, neujak pesta, neujak u keudè dan sebagainya. Watée neuteubiet u luwa rumoh lagak-lagak. Nyang jeuet keu masalah watée neuteubiet tari-tari, watée i rumoh ngon lakoe, lagée burông hi neuh. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Tajak bak pesta bajée lagak-lagak, tajak u keudè bajée tari-tari. Watée i rumoh ngon lakoe meumadang ngon bajée daster beukah geutik. I bajée daster beukah geutik meutuwah nyan pih hana brok-brok ilée. Oh po ya Allah, tiep uroe ngon bajée nyan i rumoh takeuneuk peugah hana bajée, saboh mari bajée i rumoh. Tapi watée taeu peunampilan di rumoh, oh po ya Allah, kadang taeu peurumoh lagée nini pelet hi geuh. Ladôm taeu rot ruweueng geutik, di bulée geutik ka lagée eumpang nini pho brok. Di ôk ka lagée ôk nini pelet, di bée lagée bée ceurapée maté. Pakon han tapeuseunang até lakoe mak? Meusu cuntoh tuan lakée meu'ah, lakoe neuh ureuëng keureuja meusu. Poh 12 geuwoe u rumoh, atawa poh 1 atawa cok uroe geuwoe u rumoh geujak pajoh bu. Inai droeneuh mak beukasiap. Kiban cara siap, meusu na sidroe dua aneuk nyang idroen aneuk beukasiap, beukalon seumanoe-seumanoe. Oh ineuk jak beuet beukasiap ijak beuet, oh keuneuk jak éh beukasiap éh. Oh ineuk jak meu'en beukasiap jak meu'en. Idroen beusiap cit. Lheueh neuhidang makanan di ateueh meja, idroen neupeusiap droeneuh. Kiban cara peusiap droe manoe-manoe dua aneuk demi woe lakoe sateuk. Lheueh manoe-manoe sôk bajée-bajée beulagak. Neuboh beudak-beudak aju beuteubah imam dua. Lagée sebagaimana neujak bak pesta. Hai teungku hana lé beudak ka abéh. Lawok ngon teupông ganji laboh ju bak muka. Pokok jih droeneuh beutari mak meutuah. Oh lheueh ka lagak bajée mak meutuah, manoe ka lheueh droeneuh, cok minyeuk prek neuceunak bacut. Hai keu lakoe droe dalam punggong boh aju hana masalah. Lheueh bée neumangat bajée ka lagak geuwoe lakoe geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Cok Adek." Idroeneuh mak ka siap. Sambil ka siap neubuka pintoe, neubuka sayeuep keu lakoe. "Waalaikumsalam, Cok Abang. Sini dong." Oh, po ya Allah, kamoe ureueng agam mak dua lakée meu'ah. Watée sambot lé ureueng inong meulagée meunoe, cukup teunang até meu. Pula model ureueng inong irungkong bak jaroe kamoe, mak meutuah meunan trok meu rumoh, irungkong bak jaroe kamoe, icok bak jaroe kamoe lé ureueng inong kamoe. Mwah. Cukup teunang até mak icok lé ureueng inong ipeutama lam kama ipeuduek. Ipeuduek lam kama. Teuma tapeugah meunoe geukheun lé ureueng tuha gampông Glé Ribée, "Hai Teungku, ilôn hana mungken lé hai Teungku hai lagée nyan. Aneuk ka lapan tucoe ka tujoh." Meunyoe kira-kira aneuk ka lapan tucoe ka tujoh, bék ikeue tucoe. Meunyoe ikeue tucoe mak romantis droeneuh ngon lakoe, teuka ikeue lé tucoe, "Dek jéh nek ka geumeucewek lom." Cara bak droeneuh kon teuoh cara kiban nan teuoh cara kon jeuet neupeutama lakoe lam kama. Jameun neuteuoh keu cara sampai tapageue-pageue meunasah neu. Peutama lakoe mak lam kama neusah neukheun bak lakoe, "Bang, na deuk nyoe, Bang?" "Hana, Dek. Ngon lôn kalon wajah gata mantong ka puléh deuk lôn." "Na grah nyoe, Bang?" "Hana cit, Dek, ngon lôn com bée gata mantong ka puléh grah lôn." "Adek, Bang, meunyoe memang hana deuk, meunyoe memang hana grah nyoe, Bang, neungieng, Bang, ateueh wajah lôn sigoe. Neupandang, Bang, watée lôn sigoe, neupandang bak lakoe neuh." Watée ka geupandang lakoe geukalon ateueh droe, nyan bagah-bagah neurungkong bak droe lakoe neuh. Mwah, neucom. Oh, po ya Allah, kôb teunang até kamoe ureueng agam mak bila mana muwoe hék, muwoe blang, muwoe glé, muwoe hék, muwoe keudè, muwoe hék, trok rumoh lagée nyan isambot lé ureueng inong, icom bak droe kamoe, kôb teunang até kamoe mak. Hai, kôb raya pahala droe ureueng inong. Droeneuh lheueh neupeuteunang lakoe meurumpok pahala lom, neutubé ubena raya pahala meurumpok. Oh, na neutubé ubena raya pahala meurumpok. Tiga mantong neutem com lakoe mak. Karena Allah. Lakoe droe leubeh lakoe gob. Tiga neutem com lakoe karena Allah, geubi pahala lé Allah lagée ka tacom Hajar Aswad. Na pernah neujak com Hajar Aswad ka mak?